Kalau saya bilang berhenti, berhenti. Ini ada apa lu pagi-pagi gitu bang dumreng? Masuk ke tempat juragan gua, nggak tahu sih lagi ada acara. Iya, gua paham. Paham lu ngomong. Hei, juragan gue bilang hilang tradisi dimakan zaman. Udah makan lagi. Ah, kelipat. Hei, nih juragan gue tadi bilang hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing selalu bangga-banggain. Nih, masuk ke tempat juragan gue, udah sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Bang, sebelumnya aye mohon maaf bang bila kate nih bang kedatangan aye ame Bang Ikrem sama orang tua beserta rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Ya. Sebelumnya bang aye awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Ah. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah Bang Ekram sama orang tua beserta rombongan bikin ngagetin, ayah sekeluarga bang minta dimaafin. Waduh, lu ngomong apaan sih? Bahasa lu panjang kagak jelas. Minta dimaafin. Juragan lu jauh dari kemarin jauh minta maaf. Ada season keduanya bang. Dia mau ngapain? Mau ngapain? Masuk ke dalam. Iya. Bang, kalau kata juragan gue jauh-jauh ke rawa buaya, terus lebih jauh ke rawa kemiri. Nih, juragan gue kepengen tahu, kepengen tanya, maksudnya jadi lu rame-rame datang kemari. Emang gue belum kasih tahu. Lah, lu mau ngukur jalanan? Lu mau ngapain? Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu bang jalannya bebatuan. Hah? Ini ayo datang ame Bang Ikram sama orang tuanya udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Siapa juragan lu? Bang Ekram, jangan Wah. pakai mic. Ribet ya. Karena nyangkut. Lu nyiksa bego. Ngapain lu? Gue lagi batuk bego. Biarin aja. Mau ngapain? Lah, mau ngapain aja bagaimana ini hari? Bang Ikram jauh jalan kemari. Iya. Bang, lu bilang sama Bang Ikram. Kenapa? Kagak salah dia beli lemari. Terus? Tapi rusak tontojinya. Nih, kagak salah Bang Ikram jauh-jauh kemari. Tapi saya anak juragan gue jarang punya. Siapa yang punya? Bapaknya. Pulang lu. Eh bang, kalau emang tuh lemari kagak ada kuncinya bang, buru-buru. Ini pagi abang gantiin. Eh kalau bicaranya Pop Fitri udah ada yang punya. Nih kalau Bang Ekram demen sampai mau ngalangin. Oh siapa? Bang kasih tahu bang, ini gendut bego nih bang. Lu ngomong apaan? Eh lu piti-piti siapa? Ya lu tanya dong. Piti siapa bang? Oh, Fitri. Lu denger? Siapa aja pak? ya Fitri Andreina. Fitri Andreina? Iya. Sama bapaknya? Gua kayak bikin KJP gitu. Lu mau ngomong salah orang? Bang, nama babanya bang. Ah, iya biar jelas. Oh Ahmad Faujan. Lu nanya kakeknya gua tonjok lu. Diam! Gua bagi duit lu. Lantaran juragan gue. Iya. Lu tetap kotor. Bekeras. Bang, kalau lewat jalan Kemayoran. Terus? Hati-hati jalannya licin. Jadi? Eh, daripada satu rumah yang kesampean, lu pilih mati apa batalin? Eh kagak bakal gua batalin begitu aja. Eh kalau gue buat Bang Ikram kaki jadi kepala, kepala jadi kaki. Lah nungging lu bego. Lu kok kotor? Gue jelas lah. Dia mau kawin siapa? Bang Ikram Kenapa lu ngotot? dibayar. Udah kayak gitu. Gua juga tahu dibayar. Bikin gue emosi lu. Itu beneran itu sakitnya. Nih gue mau tanya nih juragan lu mana? No? Ibu, ini acara nikahan apa ulang tahun, Bu? Ini kok ada badut dua? Sakit doang, lu kagak. Ayo dah. Ondel-ondel bantet. Mau ngapain? Bang, Ikram ngotot. Bang, sekali lagi terakhir kali gue bilangin sama lu. Udah dulu datang musiman. Biasa datang pada bulan Asyura. Nih, kalau sama juragan lu dari pelaminan, lu ke juragan gua Pujawara. Mana gua mau lihat? Maju bang. Jimat gua. Itu lu pendarahan bego. Eh, kalau lu mau tahu dalamnya rawan, lu perlu tahu yang namanya kali semana. Kalau lu mau tahu yang nama juara ini, gua sedikit gua buka permainan. Tuh. Musik. Nggak ada. Gak ada. Musik, Bu. Lawan, lawan, lawan. Cukup karena musiknya kurang enak. Iya. Musik orang di mana? Pulang lu takut. Bales, bales. Enak aja. Lah. Bang, ikan bawal ada di kali. Abang jual, terpaksa saya beli. Bintang sawan awan hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih, terpaksa centeng-centeng Bang Ikram yang turun satu persatu. Mana? Ini kunci legenda, maju. Abang bayar legenda. Masa gue disuruh maju sih? Buset dah. Dia 100.000, gue 20.000. Lo kan 20.000. Tenang, biar gue yang turun tangan kalau udah begini. Iya, gedean lu bayaran itu. Dan gue kasih pego sama lu. Cukup. Itu diambil. Mana? Maju lu. Alhamdulillah, wa syukurillah kalau ada yang biruan lah. Ya deh, nyari gue biar yang turun tangan. Yang mana jago-jagoannya? Gue bang. Ini ngapa kecil banget kayak jengkok soto? Ya. Daripada lu pelayannya. Kurang ajar lu. Tujuan lu kemari pengen ngapain? Ngajar juragan duduk di bangku pelaminan. Oh, jadi juragannya pengen duduk di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gua tebang. Tuh. Dihambal. Hambalnya gua golong. Di ubin. Ubinnya gua bongkar. Gua masukin rumah lu. Jangan, mak gua lebih sakit. Biarin aja biar sampai koma sekalian. Oh. Biar sampai koma sekalian. Emaknya dia emak gue juga. Abangnya belain, abangnya. Gue. Dia kan nyumpahin bego. Lagian kan lu punya bapak, suruh kerja aja bapak lu. Ya, kemarin bapak lu disuruh kerja nggak mau ih. Kerja apaan? Dorsing. Apaan dorsing? Dorong-dorong singa. Bapak gua dorong-dorong juga dicakar, Ji. Yang hijauan mulu dari tadi, Bang. Hah? Yang hijauan mulu dari tadi. Lu mau biru? Iya. Tenang lo juragan lu no, lagi ngerokok kantong. Oh, pengen nyawer. Bijinya nekuk. Karena bapak lu disuruh jadi admin nggak mau. Admin apaan sih? WA. Ya, mana digaji, Ji? Bang, Ken gerimis aja dari pagi nyampe malam. Lo pengantin nangis aja nggak tua kayak bintang film. Bintang film apaan? Bintang film apaan? Ya nih, abangku bintang film TOP. Oh, tukang ojek pengkolan. Tukang ojek panoan. Iya. Apa sih? Emang kok panoan bego? Ya, dari Tuh. Alhamdulillah. Kapan berani maju dulu? Alhamdulillah masih kira. Kalau ada yang merahan lah. Lu dapetnya banyak nih. Iya, non, 2000-an. Banyakan diri pinter. Bang, kerukut kampung Suning. Ada palmerah dalam gua. Oh. Ya iya lah, yang biruan. Cepet lu. Kalau ada yang merahan lah. Ya. Mapel bego. Bang, kerukut kampung Suning. Anak palmerah dalam gua. Aturan gua takut jadi berani. Lantaran di sini ada calon mertua gue. Iya. Gua juragan itu. Tahu punya juragan lu bego. Yang mana sih? Siapa yang ngambil? Oh enggak. Biru-biruan ya pengen cepet. Bang, lihat kancil di pasar Minggu, makan sate, jangan malu-malu. Ah. Lalu masih kecil aja udah banyak lagu. Nenek pulang lihat sama nenek lu. Iya. Kalau gemuk sih nggak apa-apa, kalau TBC lu tanggung jawab. Bang, bener apa kata lu makan sate campurannya kue? Makanya jangan malu-malu. Daripada gue nete sama nenek gue, mending gue nete sama emak lu. Iya itu. Bego. Dia aja. Bukannya marah lu girang. Tadi marah girang dari mana? Aduh yang mama-mamaan dong. Tahu. Main mamaan. Bang, pohon cemara batangnya lurus. Di depan goyang-goyang. 2000. Lalu jadi jawara badannya Ngomong, boros. Gua tiup juga meriang. Tadi udah menghina bapak gue. Pura-pura nggak ngeliat. Lah kan emang bapak lu kurus. Bang, beli saus jangan ngencar. Belinya jauh di Pontianak. Biar bapak gue kurus tapi tokcer. Buktinya emak gue 1 tahun 7 kali beranak. 7 tahun beranak. Yaudah, nyari kita juga kekerasan dah. Kita main kepinteran. Lu mau ngajakin gue main kepinteran? Iya. Apaan kepinteran lu? Ya, tebak-tebakan lah. Tebak-tebakan apaan? Ya, ada kambing 5 di jalan raya. Tabrak 4. Kapan berantemnya bego? Dia udah neng aja dia mungutin. Nih, lagi nih. Ada kambing 5 di jalan raya. Ketabrak 4. Sisa berapa tuh kambing? Sisa 1 lah ih. Loan lu. Kan Kambingnya ada 5, tabrak 4. Iya. Sisa 1 lah. Sisa 5 lah bener dong. Wih. Apa nih dah. Yes. Gak gerak dia. Ya sisa 5 lah. Lah kok sisa 5 sih? Kambing orang ini bukan kambing gue. Iya. Kambing gue sih ada di rumah noh. Lu tadi tebak-tebakan gue binatang. Iya. Sekarang lu tanya sama lu. Kenapa? Di atas ada monyet nih. Dia kelaparan mau nyari makan. Di atasnya ada ular, di bawahnya ada buaya. Jalan satu-satunya monyet buat nyari makan lah mana? Ke atas lah. Dicaplok ular, Ke bawah. dimakan buaya. Naik grab. Tuh naik Nek, maksa jawaban lu. Mau maksa. Jadi, ya bapak lu punya hutang nggak? Punya. Lu pikirin aja hutang bapak lu nggak pikirin monyet. Bapak dah gocengan. Ya dia kan nanya, ya gue jawab. Nah, tadi ada nenek-nenek ketabrak. Yang lu lakuin apaan? Nenek-nenek ketabrak. Iya. Yang gue lakuin apaan? Tolongin lah. Ya, diamin aja. Lah kok diemin sih? Nenek lu ini bukan nenek gue. Iya. Udah ngajar ngapain nenek gue lu. Nenek gue kan nenek lu juga, bego. Bukan masalah duit, Ji. Dibilang-bilang. Ya sekarang gue bertanya lagi sama lu. Kenapa? Tikus berantem kakinya ada berapa? Ini nyolot nih anak kecil. Jawab, Bang. Dia gue jawab. Lu nanya apa? Tikus berantem Eh kakinya tadi lu nggak jelas. Apa lu nanya? Tikus berantem kakinya ada berapa? Eh anak kecil banyak. Tikus 2. Hah, Kalau berantem kakinya 8. salah lah. Tikus berantem kakinya 8. Tikusnya 2. 1 tikus 4. 4 kali 2 8 bego. Gimana salah? Ya 10 lah. 10 dari mana? Kanan 4, kiri 4, sampingnya lu lagi nonton. Lalu kanan. Bego lu. Pulang kerjaan gua nonton tikus berantem. Ini nyolotin gini kecil nih. Ya sekarang gua tanya lagi sama lu. Apaan lagi sih? Monyet-monyet apa yang kepalanya 2? Ini kapan berantemnya, Ji? Ini kapan? Sekali lagi nih. Monyet-monyet apa yang kepalanya 2? Monyet. Monyet apa palanya 2? Iya. Umur gua 29 tahun. Iya. Tadi dulu monyet palanya 1. Mana ada monyet palanya 2? Ada lah. Monyet kawin. Salah. Lu nyolotin sih, Ji. Ya, monyet ngumpet. Lu bego balik gue. Lu gampang. Monyet ngumpet dari mana? Ya, monyet ngumpet. Kanan. Monyet ngumpet palanya 1. Ya, sampingnya lu nongol. Udah gua mau berantem. Ya, abang gue bego-bego lu. Bego emang lu. Lu aja yang bego. Ya ngapain gua nongol samping monyet? Nenek gue tutup dah, emang duit 3 pasang dadu pukul tang-tang ke cermai. Benar dua jaga pendek kita tonton rame-rame. Wah, Ntar dipelorotin. Goceng jatuh. Ntar dipelorotin. Yang mana, yang pelorotin? Ini. Yang biru. Yang biru. Wah, lu bego. lu ngapain ngamper gue itu tuh? Kepala gue kedemplek. Ya udah maaf, Ji. Lepasan gue. Gue jatuhan kan. Kepenuhan tuh bego. Oh. Bilang kita. Ini dipelorotin. Masya Allah, anak muda contohnya masih benar. Sono, Serius kan, Ji? Kau bercanda mulu nih. Ayo bang. Belakang yang bener, Ji. Pas Gibran begitu-begitu. Ya lu aja yang ngilang bego. Ya. Gua ngobrol sama dia kegedean. Udah, lu ah, lu. Muter dulu. Bang, Bego. Udah bagaimana ini hari? Gua turun nggak? Turun dong. Turun bro. Bayar. Kau. Tabungnya lepas dulu. Lu ngotot. Bekeras ini hari. Tetep pengen masuk. Iya. Dibayar berapa duit lu? Banyak pokoknya dah. Ya kan bisa sewa mobil. Ini banyak. Masa buka kartu sih? Pulang. Oke. Terakhir kali gua Itu berantem tuh, berantem. Kakek bakal Bohongan. pulang begitu aja. Bang jalan-jalan ke tepi rawe. Makan kue satu di bulan Maret. Ya. Baju lu boleh jawara. Dari depan ke pintu Indomaret. Lu ngomong apa tadi? Pintu Indomaret. Bener kata lu makan kue satu di bulan Maret. Terus diam lu. Lu anak kecil nangis lu ngomong lu. Kaki ini. Kaki gini babe ini besok. Tahu lu. Hei, kenapa? Bener kata lu makan kue satu di bulan Maret. Terus makannya jangan berebutan. Jadi biar kata badan gua kami Maret, gua 3 tahun dalam hutan. Guru ente. Oh nyari ilmu anak monyet. Bego ya betapa lah bego. Oh, aduh sakit. Udah jangan pakai lame-lame. RT-nya mana sih RT? Kenapa? Pak RT-nya mana, Pak? Ya. Kerja. Pantesan kagak ada. Kenapa? Orang ribut ditontonin. Ya topeng monyet ditonton laku. Ya topeng monyet bego. Jangan pakai lame-lame. Apaan? Bang silaturahmi bukan hanya lebaran kalau perlu safari dan sadaran. Terus ini, Den. Menang kenapa? Panas sih. Menang kalah kakek jadi ukuran, yang penting jalin tali persaudaraan. Dah, ada banyak. Siapa yang mukul duluan? Lu yang pukul. Gua mau dipukul mau. Hup. Tangkis. Jadi. Dadas. Bas. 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 Orang bego. Ayamum bang, ayamum. Jawab dulu bego. Iya ntar sana ke mama, sana ke mbak tuh, kembang. Kan di sini deh. Kenapa sih? Mati gua kecolok. Biarin lah. Kecolok biarin bego. Sana ke rumah sana kalau itu. Enggak itu lagi bercanda itu tuh. Ini ada nyawer nih. Awas, awas. Enggak bohongan, bohongan. Golok lu tajam bego. Beneran. Enggak, nah masukin deh. Kenapa lu takut? Oke, golok lu tajam. Kali aja. Dikit-dikit. Ada lama di hutan. Urusan lu. Masukin bego. Kenapa lu latih gue? Gua sama kita anak bego. Aduh, kenapa sih? Jangan pegangin bego. Kenapa? Ini kotak kepala gue nih. Lu bengkak. Aduh, udah dah, bagaimana dah? Udah ngalah, bego. Mau gimana sekarang? Udah jangan pakai lame. Woi. Jangan habisin jam. Ajan apa? Ajan apa gini hari bego? Beneran. Weh, mau muter golok nih. Gaya lu kah? Enggak bohong. Aduh, bego lu jagoan bego. Lu geledak juga monyong. Lu gua bayar mahal. Ya. Bapak peci jatuh lu. Lagi, Pak. Udah, bagaimana, Bang? Apaan? Udah cepetan ngorong nih. Lu bagaimana aja? Bang, lu kasih abang tuh dapetin anak perawan juragan gue. Dia tahu yang namanya orang mati, abang kudu sholatin. Jangan lupa kirimin doa. Tadi berantem secara pertama temenin, tapi masalah yang kedua. Butin Pak Ustad. Lu pengen tahu pasal keduanya? Bang, kalau kata juragan lu ngelawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, juragan gua pengen punya mantu cuma jago berantem, tapi kedua saya Bang Haji. Siap, Bang. Min aja ya. Iya, buat sike doang, sike Ustaz. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala zaini ibadika wa ashrafi ubadik as'adil arabi wal ajam wa imami taibata wal haram wa tarjumani bilisanil qidami wa manba'il ilmi wal hilmi wal hikmati wal hikam Abil Qasim Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim zidhu syarafan ya Rabb zidhu syarafan ya Rabb ya Rabbi karman wa ta'ziman wa rif'atan wa mahabatan wa birra wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an dhawil fakhril ali wal qadril jalil sadatina wa a'immatina wa mawalina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati wa qarabati Rasulillah sallallahu alaihi wa alaihim ajma'in. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima walhamdulillahi rabbil alamin. Bagaimana Bang soal silat udah tunjukin, soal ngaji juga udah Bang dengar, apa sekiranya Bang Ikram udah bisa duduk di pelaminan Bang? Bang, kalau kata juragan gua sama keluarga besar cukup. Soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang bisa. Nih, juragan gua cuma pesan, mangga buka Semarang mangga, buah kuini dalam alapin. Bangga buka termat bangga, calon menantu Bang Ikram yang juragan gua harap-harapin. Alan wasalan buat abang satu rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Marhaban bik ya.